Mamangayda Ramu kauba nupa macha amakak leirami. Mahak angang oiringaygi matamda mama mapa kainaki. Aduna khunjasingna mahaki chana thaknaba chinjak pibi. Mahakna charoklaba matamda umangda sa san seli. Numidangi matamda mahak khongnang pambi amagi makhongda tumpham semlaga tummi. Matawsida Indra kauba laina nungaitraduna lairembi amada chana thaknanaba chinjak khara Ramugi manakta thilalai. Ramu lairembidu hek uba matamda kibana yengba phawba ngamlamde. Lairembiduna magi manakta changsilakpa matamda mamit ushinduna khangi. Numit kharani leraga Ramuna khundugi hanubi amada lairembidu laklambaki waridu sitnana lire. Matamduda Ramuda hanubiduna harai. Nupa macha sananabadu Indrana tharakpu oigani. Maduna hakna chadrabadi Indrana apian bahaibadu oiraroi. Aduga lairembidu nangina nakta lahaningdrabadi mahaki puritu machet ama kakthalo. Adu oirabadi mahang ikaibadagi laklaroi. Lairembidu mathangi numidangda chana thaknaba khara puraklaga Ramuda chaw haina hairammi. Matamduda Ramuna magi thauraba thang soriduna lairembidugi mafidu sat launa kakthali. Masigi matungdagidi lairembidu amuk hana lakhidrai. Nongmadi khunjasingna lamdugi phawraba samkakpa nupaduda hairami. Aikoigi mayamgi sasan seliba Ramugi masamdu khara kaktharpiro. Magi masamdu kakpa yare. Adudagidi samkakpa nupadu Ramuna sasan senaduna lairiba umang adomda lai. Samkakpaduna Ramugi samdu kakpa horakpa matamda ngasai lairembidudagi kakhauba phi machetu hek urure. Samkakpaduna khalli masigi pisidi othokna phajakreda. Ningthaugi konungda phawba asigumba pisi leramloi. Asumna khalaga amuk hanglai. Ramu pisi kadai wadagino. Ramuna khummi. Oh sibura aigi ikurana pibirambani. Matungda samkakpa nupadu chatkre. Aduga phajaraba phidugi maramda ningthaugi konungda laktuna ningthauda tamle. Adudagi ningthauna khudakta Ramubu kauduna phi apakpa machet adu piyu haire. Matamduda Ramuna khummi. Iningthau lupa chahum pirabadi phi si pijage. Ningthauna seldu Ramuda pire. Aduga phidu lauhore. Ramuna magi selduna lupa chani piba sagol phajaraba ama leire. Aduga aremba selduna phajaraba purit phirol leiduna sagol tonglaga lai. Asum lakpa matamda mahaki khundu lanthorei. Mafam aduwaida pukri amakak thengnabadagi pukri aduda sagoldu irujathokpiduna ising pithaklingai matamda mafamdugi lanmi kharana mahakpu ure. Lanmi amana ikhang khanghodana atopa lanmi singda hairei. Yengune uribu nupase ningthau macha male. Aikoigi ningthaugi machanupidugi bor phangdadana leiribani. Mangonda thajarabadi iningthaugi awabadu kokanise. Asumna hainaduna thinthaba tawdana lanmi singdu makhoigi ningthauda Rajkumar ama sagol tongduna lakle haina tamlure. Matamduda khungi ningthauduna Rajkumardu puduna lau haibadagi lanmi singadu hankiduna Ramuga amuk punna lakminnai. Matamduda ningthauna Ramuda hangi. Nahakpu kanano. Ramuna ayhak ningthau amagi machani. Asumna khumjilli. Adudagidi ningthauna amuk makha tarei. Ningthau amana nangonda machanupi thajagi hairabadi nahak madu yagadra. Ramuna amuk khummi. Madu aigi ima ipagi ayaba hana laurukini. Ningthauna nang mabu laudaba yaroi. Natrabadi nang buhatkani. Ramuna amuk makha tarei. Adu oragana ay mabu luhonglaga lauba tabani. Asumna hainaraba matungda mathangi numitta Ramuga ningthaudugi machanupiga luhongle. Matungda Ramuna hairei. Yumda aigi achinba athuba karbar amagi thabak amagidamak ay handaba yadre. Adubu ay yamna thuna halakani. Aduga aigi nupibu purage. Aduna Ramu magi sagoldu thauraga chatkre. Asum jangal phawna tharakpana sakti yamna laiba
balwanti rani gi lepham konung yausilakle konungdu marol teret ki thongakpana sangi ahanba thongakpa asi hingchaba amani hingchabadu yamna wang chawi ramuna hingchabadu uba matamda khalli masigi hingchabasidi onthokna chawkhreda maga muknarabadi ai siba tare aduna ai maga chananaba honarage asi khanduna ramuna hingchabaduda yamna ikai khumnana kawi khurumjari ho mama ai mamagi ichal nupigi machani madu tabada hingchabaduna khummi kanano chahi 33 si karimata chada thaktana lelaklibani aduga mangda chananaba leiraba matamsida ichal nupigi macha oiramlaba phare phamu nang kari pami ramuna mama ai balwanti rani gi maral mathumsi kayamuk leibage haibadu khangningbagi lakpani hingchabaduna khummi haidana kanadeda magi maramda halakkanu mahaksi chahi 33 tummi aduga chahi 33 amuk haugatli haujikti mahak tumli adunani magi manai thongakpa khudingmak loina chada thaktana leinaribase aikoi loinamak chadabana sigadorabani ramuna amuk makhatara I mama ranidu karamna uba phangani hingchabaduna madu aruba amadi oigani maramdi thongakpa taretna rani bu ngaklibani ahanbasi aini anishubana kai mathangna kaishal saom hingchaba ani laiwa haibi nupi mathang ngaklibani hairiba mayamsi nangna mathang lanthoklaga rani bu uba phangani ramuna amuk khumna I mama ai mabu udaba yade thongakpa singsi karamna lanthokani hingchabana kaiduga kaishalduga gi makhoi ani gi haming amamam pukho saom hingchaba amasung laiwa haibidugi oinadi ohi wahi khara pukho natrabadi makhoi nangbu soidana mak hatkigani adubu chekshilu nangna tholakpa matamda makhoina nangbu tanarakani hatnabu honarakani asumna hainaraba matungda ramuna umangdagi hairiba sa amadi ohi wahi singdu thoidok hendokna mayama thirure aduga hingchabana haibagumna tawre thongakpa singdu mabuk lamagi mayaina sanaba aduta urammi ramu bu thoina khalluba tawde mamai thangda ramu balwanti rani gi manakta yaure rani du sanagi phamung amada tumlaga leirammi phamung dugi makhada kwagi machal kayamarum thamlibadu ure ramuna kwadu lauraga chai aduga kwagi mahi angangbaduna tumliba rani gi mafida thabak mapada ngangsang ngangba khudam amakhak thanammi mahakna tholakpa matamda thongakpa singaduna sensilaktuna mabu hatke tawrakhi adubu ramuna hameng amadi ohi wahi singdu thoidok hendokna ka hena purakpanina tholakpa matamdasu makhoida madu pirammi thongakpa singdu ramuna pirambadu saduna lehore aduga ramudi hingchabadu ikai khumnaba wahaina thagatlamlaga sagol thoduna chatkre mathangi numitta balwanti ranidu mitkap thorakhi mahakna mitkap thorakpa matamda mahakki phuritta angangba ama tairambadu uba matamda yamna ngakhi thauna phaba misak asi tanaraga phagani aduga magi nupa oigani haina khalli aduna balwanti rani mahakki phan apai bidu tonglaga ramubu thiba thorakle numit kharani koithi thiraba matungda ramuna sagol irujakhiba pukhriduda yorakle mafamduda numitumaksu ramu irujaraga magi sagoldu chamthoktuna lerammi balwanti ranina yamna thuna paitharaktuna ramuda hairai sida leirene karigino nangna senkribadi ai nanga punsigi oina leiragadabani adudagidi matungda makhoi ani luhongle luhongba numitki numidangduda ramuna tumlingegi matamda balwanti ranina leiriba ningthau kayagi konungdagi thoidok hendokna phajaba ningthiraba konung amakhak mitrangi pambaina sare nongalaga ramuna konungdu uba matamda ngakhi aduga mahakna mahaki nupi bu konungsida leiramu hairamlaga magi nupi ahalgi manakta amuk laki nupi ahalgi mapaduna ramu lakpada taramna tawi aduga ahingduma lekhalle ahingda magi nupi ahalna ramuda hai
Hayeng ipa ibungona kudol pipa matamda amata laurugano. Sanggolda santhi hapa thumoktu madu oina piyu hayo. Thumoktu mitrangi sakti leibani. Madugi mapalani ipa ibungona ngasi wata padana leiribase. Mathangi numitta makuboktuna mamak nupada kudol pot kaya pirammi. Adubu madu Ramuna amata laramde. Madugi mahutta sanggolda santhi hapliba thumoktu oina piyu haina hairammi. Matamduda makuboktu yamna ngaklammi aduga hairei. Mamal laiba posaksi oina laudana. Mamal yaudaba thumokሲbu. Adubu Ramuna yadabadagi thumoktu makubokna pibire. Masigi matungda Ramu amasung magi nupi ahaldu Balwanti Rani lehoriba mafam aduda lakhi. Adudagi Ramu amasung magi nupi aniduga amuk hanna magi horakpham khungang aduda amuk lakle. Aduga khundu yogba matamda thoidok hendokna phajaraba konungumba yum anikhak sare. Nupi anidu yumduda tongan lei. Numit kharanigi matungda khundugi samkakpa nupadu thengnabadagi Ramubu samkakhalli. Samkakpaduna Ramubu masak khangningsinglei. Samkakpa loiraga Ramuna samkakpa nupaduda magi nupi anidugi khujinsu ningthina kakhalli. Masigi matungda samkakpa nupadu hankhraga kalakboy kariboy ningthauda chatuna Ramugi paudu tamlure. Iningthawna selpi khiba Ramudu maral mathum mayam ama puraga halakle. Ningthawgi oibada matik chagadaba magi nupi anisu lehowi. Matamduda kalak chawba apangma ningthawduna khummi. Aina nupi anidubu karamna phangani. Samkakpaduna iningthaw Ramubu kawkhatpiyu. Aduga mamangda lawkhiba phi adugumbado piyu haibiyu. Ngamdrabadi magi nupidu oina piyu haibiyu. Thindana ningthawna Ramubu manai thaduna kawhallure. Aduga ningthawna hairei. Ramu mamangda pikhiba phi adugumba phi piyu. Nadrabadi nahak dasa tagani. Ramuna khumi iningthaw hayeng soidana pijage. Ramu yumda yamna nungaitana halai. Mapuroibagi mataududa Balwanti Rani na karigi nungsuk nungjanaribano haina hangi. Mapuroibana maramdu taklaba matamda Balwanti Rani na hairei. Adugi oirabadi wabiruganu. Aisi nahakna phi kakhiba lairimi aduni. Ningthawna pamliba phidu ai soidana magpijage. Mathangi numitta ningthaw konungda Ramu laktuna phidu ningthawda pire. Ningthawdu maduda yamna ngaklammi. Handaksu samkakpaduna insinduna ningthawna Ramuda asumna hairei. Ramu hayeng amunba hainau thumok marikhak purakadabani. Ngamdrabadi nahak aina haiba wadu yabatai. Ramu handaksu awaba haibadu oire. Ramu mayumda hek halakpaga Balwanti Rani da paudu tammi. Numittugi numidangda Balwanti Rani na khudakta haikol ama siamduna hainau kayamarum hawhalle. Nong ngalakpa matamda hainau amunba charong palamle. Madu heklaga ningthawna hairiba hainaudu Ramuna purakle. Handaksu samkakpaduga ningthawdugana silliba thawrangdu maithire. Aduna samkakpaduna ningthawda amuksu insilli. Iningthaw sumaina torasi. Iningthawgi sikraba ima ipagi paudu khangningi. Makhoygi manakta chatlaga pau pura uhaina Ramuda haibiro. Wafam asimak ningthawna Ramuda haire. Matamduda Ramu yamna warammi. Balwanti Rani na wafamdu mapuroibadagi tarabada mapuroibada asumna hairei. Phare nahak konungda chatlo. Aduga ningthawda hairo. Yum amagi manungda nahakpu mai thadokpiyu haina. Nahakki thawaina asilamda chatlaga paudu lawjarakki haina hayo. Aduga amana ai nahakpu kanba lakani. Ramu magi nupina haiba adumak ningthawda tamle. Adudagidi ningthawna thawrang pumba loire. Asomda Balwanti Rani na mayumdagi ningthawna sariba mai thagadaba yum adu phawbagi leinunggi lambi amakak mitrangi saktina taure. Ramu yum manungda changkhre. Matungda yumdu mai thaduna tumna chakhalle. Ramu di yumdugi manungda magi nupina hulakliba makhulduda kumtharaga yum yaukhre. Mayum yauraba matungda mahak imungdagi mapal sukthok thokidre. Ramu masam amadi makoi sanglaba matungda konungda laktuna ningthawda tammi. Iningthaw yengbiyu zomgi manakta tha amanitang leirubada aigi oiriba matokse. Matam saangna laikhraba
nahaki ima pabungdi karam tarungani khanbiyo. Madu tabada apangba ningthaudu Jomraski manakta chatuna mama mapabu yeningba phaure. Aduna mahak Jomraski manakta chalage haina Ramuda hai. Aduna mamangda Ramuna tawkhibagum ningthaudu yum amagi manungda so chetna lonsille. Aduga gi thau haijinduna manai masal amadi Ramuna yumdu mai thare. Matungda ningthaudu maina chaktuna sikhre. Ningthau sikhraba matungda Ramuna laibaktuda ningthau oiduna magi nupi aniduga nunga yaifana pankhi. Apangba migi nupibu kalakpa ningthaudu asibagi khayata tahaki. Hauzik amuk taminarasi Gaigangpou Kabui gi Sida Hida. Thaina mamangaida misu yamna tadaba khungang amada machil manau anikhak lerammi. Ahaldugi maming Gaipou kawi aduga atonbadugi mamingna Langanglung kawi. Nongma Gaipauna laurang suruge haiduna lubuk pangna chatkirami. Adubu Gaipauna laurang suduna yotpak tauthaba khudingi lingi lingakta thoraklami. Gaipauna ngaihak wakhal khanjanaduna lairuraba matungda kanade injang su chananaba lehodabani. Masigi linsi oina siamlaga manawda thonghalloruge haiduna linsingdu loinamak puraklami. Aduga mayum yoruklaga Langanglungda ngasigi injangdi masi thonglo haiduna pishilammi. Asi hairamlaga mayamba ahaldu law suba chatkhi. Langanglungna linsingdu siamba loisilaga injangdu thonggatli. Ngaihak leiraga injangdu thongba loire. Langanglungna mayambabu chak chaminanaba ngairi. Adubu mayambadu lakmandabadagi Langanglungna khalli. Aidi chaksi lamanabu loire. Tasawdusu hauzik phawba laktri. Hinjangdu matum amatang chage haiduna matum amatang paikhatli. Matamduda layoiraba lin achauba amakhak Langanglungna leiriba chakhum adu tamna changlai. Langanglung khangprek khangi. Langanglungdi kimanduna sa matum adu phawba lebak makhada thadakhi. Layoiraba lin achauba aduna lin thongliba khang adugi akoibada koiramlaga mapanda yamna thuna thokhi. Matamaduda Langanglungsu senthokhtuna layoiraba lin aduna thokhibadu lona yenglammi. Matamduda lin aduna achauba upal amagi manasingdu mayada umlaga ngasaigi lin athongba adugi manakta amuk changlaklammi. Aduga mayada umliba u manasingdu athongba injang aduda kamsilli. Angakpa thodok amana athongba linsing adu makok mamai masa pomnamak samjinnaраktuna lin loinamak amuk hingalakhi. Madu Langanglungna lona yengi. Aduga linsingdu ngasaigi u pambi aduda loinamak changkhirammi. Madu uba matamda Langanglungdi mangduna amadi masa matomta mangla taibangla haina khanjai. Matamaduda mayamba Gaipousu labuktagi chak yamna lamna halaklammi. Gaipauna manaw nupada ibungo kaidorage. Langanglungna amuk khangboy kariboy tawduna kaisu tawde ta chaw haina khummi. Gaipauna haire chak charasi puthoroklodana. Mayambagi wadu tapu matamda manawdu matha sarammi. Adubu Langanglungdi mayambabu yamna kirammi. Akiba pumba thadoktuna asengba wafamsingdu loinamak mayambada tamlammi. Mayamba Gaipaudi chaka lambaga wahaidu tapu matamda yamna saurammi. Aduga wafamduda thajaramde. Gaipauna haire nangna loina chathokpa natra. Gaipou yamna sauraduna manaw adubu hatlaga loire haiduna yamna sathina putharammi. Langanglungdu makhong makhut tektuna yamna sathina soklammi. Manaw adubu minungsi heitraba mayamba aduna mapanda puthoktuna langthoklammi. Aduga Gaipauna haire nangda sijakro mahasandan sidi. Adubu manaw Langanglungdi siba natri. Langanglungna ngasai linna changkiba upaldu ure. Mahakna yamna wana sit-situna u pambidugi manak tamna chatli. Aduga mayaduna udugi makudu khajik chikthatuna mayaduna prok saiduna anaba mafam khudingda kamsilli. Udugi makudu saiduna anaba mafam khudingda
ꯀꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯐꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯐꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯎꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯨꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯣꯛꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯎ ꯃꯀꯨꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯉꯥꯡꯂꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯕꯨ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯉꯥꯡꯂꯨꯡꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯔꯣꯏ, ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯤꯟꯕꯥꯟꯗ ꯁꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯉꯥꯡꯂꯨꯡꯅ ꯆꯤꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯣꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯊꯨꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯤꯗꯨꯅ ꯇꯧꯊꯔꯛꯄ ꯎꯔꯦ꯫ ꯂꯉꯥꯡꯂꯨꯡꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ꯫ ꯁꯤꯗꯤ ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯕꯅꯤꯅ꯫ ꯍꯨꯏꯗꯨ ꯑꯄꯨꯝꯕ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯂꯉꯥꯡꯂꯨꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯎ ꯃꯀꯨꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯎ ꯃꯀꯨ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯨꯏ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯪꯕ ꯄꯜꯂꯤ ꯑꯃꯗ ꯆꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯉꯥꯡꯂꯨꯡꯅ ꯎꯗꯨ ꯃꯆꯤꯟꯕꯥꯟꯗ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯁꯥꯏꯔꯒ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯨꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯖꯦꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯜꯂꯦ꯫ ꯍꯨꯏꯗꯨ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯩ꯫ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯉꯥꯡꯂꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯨꯏ ꯈꯣꯡꯅ ꯄꯨꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗ ꯂꯉꯥꯡꯂꯨꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯖꯦꯛ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯜꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯟꯕꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒ ꯀꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯇꯧꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯉꯥꯡꯂꯨꯡꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯉꯤ, ꯏꯅꯦ, ꯃꯥꯃ, ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯞꯅꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯅꯔꯒꯦ? ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯨꯟꯕꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯖꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯨꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯉꯥꯡꯂꯨꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯌꯦꯡꯖꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯖꯒꯅꯤ, ꯅꯠꯇꯗꯅ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯂꯉꯥꯡꯂꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯞꯆꯩ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯤꯔꯨꯒꯅꯤ? ꯂꯉꯥꯡꯂꯨꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯁꯤ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯎꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯀꯥ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯉꯥꯡꯂꯨꯡꯁꯨ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯥꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯜꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯉꯥꯡꯂꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯎ ꯃꯀꯨꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯎ ꯃꯀꯨꯗꯨ ꯈꯔ ꯁꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯀꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯉꯥꯡꯂꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯐꯖꯕꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗꯅꯣ? ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯂꯉꯥꯡꯂꯨꯡꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯊꯣꯉꯥꯛꯄꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯤꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯉꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯉꯥꯡꯂꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯊꯥꯖꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯂꯉꯥꯡꯂꯨꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯦꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯛ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯒꯥꯏꯄꯧꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯉꯥꯡꯂꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯦꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯋꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠꯇꯨꯅ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯏ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯉꯥꯡꯂꯨꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯥꯎꯗ ꯎ ꯃꯀꯨꯁꯤꯡ ꯊꯝꯕ ꯈꯥꯎꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ꯫ ꯁꯤꯗꯤ ꯎ ꯃꯀꯨ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅ, ꯀꯣꯛꯐꯥꯏꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯔꯦ, ꯅꯨꯡꯁꯥꯗ ꯐꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯉꯥꯡꯂꯨꯡꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯎ ꯃꯀꯨꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯐꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯧꯔꯤꯕ ꯎ ꯃꯀꯨꯗꯨ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯥꯅ ꯎꯗꯨ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯊꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯥ ꯃꯕꯥꯅꯤꯅ ꯎꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫
ꯃꯕꯥꯅꯤꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯄꯗꯨ ꯂꯉꯥꯡꯂꯨꯡꯁꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯉꯥꯡꯂꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯦꯛ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯥꯅ ꯎ ꯃꯀꯨꯗꯨ ꯄꯨꯈꯤꯕꯗꯨ ꯂꯉꯥꯡꯂꯨꯡꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯂꯉꯥꯡꯂꯨꯡꯅ ꯊꯥꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯤ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈꯤꯕꯅ ꯂꯉꯥꯡꯂꯨꯡꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯖꯦꯛ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯊꯥꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯊꯥꯒ ꯖꯦꯛꯀ ꯎ ꯃꯀꯨꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯃꯨꯟꯅꯩ꯫ ꯖꯦꯛꯅ ꯃꯨꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯖꯦꯛꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯨ ꯄꯨꯟꯃꯨꯠ ꯌꯣꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯌꯥꯠ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯎꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯉꯥꯡꯂꯨꯡꯅ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯑꯃ ꯊꯨꯅ ꯁꯦꯝꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯔꯥꯛꯇꯨ ꯊꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯩꯔꯥꯛꯇꯨ ꯀꯥꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯇꯦꯛꯇꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯧ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯉꯥꯡꯂꯨꯡ ꯀꯩꯔꯥꯛꯇꯨ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯊꯧ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯨꯝ ꯆꯥꯗꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯤ ꯋꯥꯠꯍꯧꯕꯅ ꯀꯩꯔꯥꯛꯇꯨ ꯁꯨꯝ ꯆꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊꯛ ꯌꯧꯅ ꯀꯥꯈꯠꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯖꯦꯛꯁꯨ ꯊꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯖꯦꯛ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯂꯉꯥꯡꯂꯨꯡ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯇꯦꯛꯇꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫